מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ס"ו עמוד א'. לאמיר נעמען דעם זיבטן פרק פון די מסכתא. די משנה הייבט אן, אלמנה לכהן גדול, גרושה וחלוצה לכהן הדיוט, הכניסה לו עבדי מלוג ועבדי צאן ברזל. לאמיר אביסל מער פארשטיין וואס טוט זיך דא, און לאמיר דא אנהייבן מיט א קורצע הקדמה אביסל בעסער פארשטיין פון וואס רעדט מען דא בכלל. so מען רעדט דא אזוי, מען רעדט דא פון א פרוי וואס זי האט חתונה געהאט מיט א כהן וואס זי טאר נישט חתונה האבן מיט אים. יעצט יעדער איינער ווייסט, א פרוי ווען זי לאמיר זאגן איז א אלמנה, זי גייט חתונה האבן צו א כהן גדול, אדער לאמיר זאגן זי איז א גרושה זי גייט חתונה האבן צו א כהן הדיוט, נישט קיין חילוק צו זי איז א בת כהן און זי האט אייביג געגעסן תרומה ביי איר טאטן שטוב, אדער זי איז א בת ישראל זי האט נאך קיינמאל נישט געהאט קיין תרומה, נאר יעצט למעשה איז זי געווארן א פרוי פון א כהן, נארמאל וואלט זי געמעגט עסן תרומה. דא איז דאס אוודאי נישט אזוי. היות זיי האבן די חתונה געהאט באיסור, האט זי א דין פון א חללה, און פון דעם זאלסטו וויסן קיין תרומה מעג זי נישט עסן. די שאלה איז נאר ווען זי ברענגט דא אריין עבדים צו די חתונה. אונטער די marriage ברענגט זי אריין עבדים. מעגן זיי צו אנהייבן צו עסן תרומה, צו מעגן זיי נישט עסן תרומה? די תורה זאגט אונז, וכהן כי יקנה נפש קנין כספו, הוא יאכל בו ויליד ביתו, הם יאכלו מלחמו. תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, א יעדע זאך וואס באלאנגט צו די כהן, אין אנדערע ווערטער א פרוי וואס באלאנגט צום כהן, א עבד וואס באלאנגט צום כהן, דער כהן מעג זיי געבן צו עסן תרומה, ס'איז קנין כספו, ס'איז זיינס, זיי מעגן אויך עסן תרומה, כאטש וואס באמת זיי זענען נישט קיין כהנים, נאר וויבאלד דאס איז זיינס א פרוי, וויבאלד דאס איז זיינס א עבד, באקומען זיי דעם זכות זיי מעגן דאס טון. די שאלה איז דא ווען ער האט גענומען א פרוי וואס באמת ער טאר נישט חתונה האבן מיט זי, און זי ברענגט יעצט אריין עבדים אריין into די marriage, די סארטן עבדים, מעגן זיי אויך עסן תרומה, אדער ניין זאג איך דיר איין מינוט, די גאנצע marriage צווישן זיי צוויי איז דאך באמת באיסור, אויב אזוי קען זי נישט אריינברענגען נאך מענטשן און זיי זאלן מעגן עסן תרומה. און לאמיר פארברייטערן אביסל די שאלה מיט א קליינע הקדמה נאך אויכעט. מיר ווייסן ס'איז דא אזא מושג נכסי צאן ברזל, נכסי מלוג. וואס איז די חילוק צווישן די צוויי זאכן? איז די קלאסישע פאל וואלט געווען, לאמיר זאגן די פרוי זי האט עפעס א נכס וואס זי האט עס שוין פארן חתונה. זי קומט אריין צו די חתונה, די שאלה איז יעצט וועם באלאנגט דעם נכס, וואס גייט מען טון מיט דעם נכס? פון איין זייט זאגט זי וואס הייסט? ס'איז מיינס א נכס, פאר אונז האבן חתונה געהאט האב איך דאס שוין לאנג געהאט, און וואס איך גיי עס דיך פשוט איבערגעבן, ס'איז דיינס קענסט מאכן מיט דעם וואס דו ווילסט. פון די אנדערע זייט זיי האבן יעצט חתונה, וואס געשעהט מיט דעם? און אויף דעם איז דא צוויי וועגן ווי מ'קען האנדלן אין אזא סארט זאך. ס'דא א מושג וואס הייסט נכסי צאן ברזל. מ'נעמט דעם נכס, מ'שאצט עס אפ, און מ'שרייבט עס אריין אין די כתובה. און דער מאן איז זיך מחייב און ער זאגט אזוי, קוק אהער, פון יעצט וואס אונז גייען מיר חתונה האבן, די נכס קומט אריין צו מיך, ס'איז מיינס, איך בין באלעבאס מיט דעם, איך קען מאכן מיט דעם וואס איך וויל, נאר איך גאראנטיר דיך, די value פון דעם נכס גייסט דו באקומען, אויב ס'קומט צו צו א מצב וואס מ'דארף גיין אויסצאלן א כתובה צו דיר, ווי למשל, איך גיי שטארבן פאר דיך, ווי למשל אונז גייען מיר זיך גט'ן, און איך וועל דיר מוזן אויסצאלן א כתובה, זאלסטו וויסן די נכס גייסטו נישט צוריק באקומען אין די נכס פארם, ווייל איך קען טון מיט דעם וואס איך וויל, נאר די value פון דעם נכס, דאס זאג איך דיר צו דאס גייסטו באקומען. און זי האט א מורא'דיגע מעלה דערפון. פון איין זייט, לאמיר זאגן מארגן די נכס האט זיך פארברענט, צו די value פון דעם איז אראפגעקראכט, זי באקומט ווייטער וואס מ'האט אריינגעשריבן די כתובה. פון די אנדערע זייט האט זי א חסרון, אויב לאמיר זאגן ס'האט זיך געהויבן די פרייזן, און יעצט די נכס איז ווערט אסאך מער, אבער אין די כתובה שטייט נאר דעם אלטן value, איז די הלכה איז, זי פארלירט טאקע, זי באקומט נאר וואס מ'האט געשריבן אין די כתובה. ס'הייסט נכסי צאן ברזל, ווייל ס'איז אזוי ווי ברזל, ס'איז fixed. מ'קען נישט גיין שפעטער האנדלן קוק יעצט וויפיל איז ווערט ווען מ'צאלט אויס די כתובה, ניין. בשעת'ן אריינשרייבן, דאס איז וואס די מאן גאראנטירט צו, דאס גייסט דו באקומען. יהיה מה שיהיה, צו דאס איז יא דא צו ס'איז נישט דא, ס'איז פארברענט, ס'איז ארויפגעגאנגען אראפגעגאנגען, דו גייסט באקומען דעם סכום, דאס מיינט א נכסי צאן ברזל. יעצט איז דא נאך א זאך וואס הייסט נכסי מלוג. נכסי מלוג מיינט צו זאגן, ווייטער זי ברענגט אריין דעם נכס, אבער זי זאגט פארן מאן, ניין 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 איך בין נישט אינטערעסירט אין די גאראנטי, פארקערט איך ווייס אז ווי אונז וואוינען מיר דא די געגנט, ס'וועט נאר ארויפגיין אין פרייז, און פארדעם אז איך וועל פשוט באקומען עפעס א גאראנטירטע סכום, ס'איז זייער שיין אז ס'איז טאקע א גאראנטי, פון די אנדערע זייט איך גיי דערלייגן, ווייל ס'וועט אדורכגיין 10 יאר, 15 יאר, 20 יאר, און שפעטער די value פון דעם וועט זיין אסאך מער, און איך וועל באקומען נאך די אלטע value, ס'איז מיר א שאד. זאגט זי ניין ניין ניין, דאס איז נכסי מלוג, מ'וועט נישט אריינשרייבן די כתובה. און פאר דעם זאלסטו וויסן די נכס איז מיינס א נכס, זאגט די פרוי. איין זאך יא, היות אונז האבן די חתונה, באקומסטו די זכות דו מעגסט עסן די פירות דערפון, אבער די actual קרקע די actual נכס באלאנגט צו די פרוי. נאר וואס, דער מאן מעג הנאה האבן דערפון. דאס הייסט די גאנצע profit וואס קומט ארויס פון דעם, די פירות, דאס באקומט טאקע די מאן, אבער די actual נכס באלאנגט צו זי. די חסרון פון דעם איז אוודאי, אויב לאמיר זאגן עס האט זיך פארברענט, אויב לאמיר זאגן די value איז אראפגעקראכט, לאמיר זאגן עפעס איז געשען צו דעם נכס, אוודאי זי וואס דערלייגט, און נישט די מאן, ס'איז אירס א נכס, און זי האט נישט קיין שום guarantee אויף דעם. so דאס איז נכסי צאן ברזל וואס איז דא א guarantee אויף דעם, נכסי המלוג וואס נישט דא קיין שום guarantee אויף דעם. יעצט אונז האבן דא גענוצט א גאנצע צייט די משל פון א נכס, און באמת קען זיין די זעלבע זאך מיט עבדים, דאס הייסט זי האט אן עבד וואס זי ברענגט אריין צו די חתונה, זי קען עס אדער מאכן א חלק פון די כתובה, און זי זאגט פארן מאן דא האסטו דעם עבד, ער איז דיינס, דו קענסט מאכן מיט דעם וואס דו ווילסט, דו דארפסט אים פארשטייט זיך אויסהאלטן, דו נעמסט אחריות אויף דעם, ווען לאמיר זאגן יעצט זיין value איז whatever די סכום איז, מארגן גייט ארויף זיין value, ס'גייט מיר נישט אן אויב מ'גייט זיך גט'ן, אדער אויב לאמיר זאגן דו גייסט שטארבן וועל איך דארפן באקומען די סכום וואס איז היינט ווערט. די זעלבע זאך, ער וועט ווערן אלט, ער קען שוין נישט, ער וועט האבן א injury, ס'גייט מיר נישט אן, איך באקום דעם סכום וואס די עבד איז ווערט. דאס איז עבדי צאן ברזל. שפעטער קען איך האבן אבער עבד, וואס ניין איך מאך נישט צאן ברזל, איך מאך נכסי מלוג. זי זאגט, קוק אהער דער עבד באמת איז מיינס אן עבד. נאר וואס, אוודאי מען קען זיך נוצן דערמיט, אוודאי לגבי אויסהאלטן קען מען שוין קלערן ווער דארף אים אויסהאלטן, לאמיר זאגן דו מאן דו דארפסט אים אויסהאלטן, אין א נארמאלע פאל דאס איז זיכער די פאל. נאר די שאלה איז, למעשה די עבד באלאנגט צו זי. יעצט דא די קלער איז, ווען זי ברענגט אריין א עבד, היות זי אליינס, ווען זי וואלט געווען א כשר'ע פרוי צו דעם כהן, און זיי האבן חתונה צוזאמען, און לאמיר זאגן אפילו זי איז א בת ישראל, אבער זי האט חתונה מיט א כהן, אוודאי זי אליינס, יא זי מעג עסן תרומה. דער עבד, יא ער קען אויכעט עסן תרומה. און דאס שטייט קלאר אין תורה, ווי די תורה זאגט אונז זאלסטו וויסן, וכהן כי יקנה נפש קנין כספו. דאס איז אוודאי נישט קיין שום שאלה נישט. די שאלה איז, די קלער איז נאר יעצט, דא וואס איך האב א פרוי וואס זי אליינס טאר דאך נישט עסן קיין תרומה, ווייל זי איז א אלמנה און זי גייט חתונה האבן צו א כהן גדול, אדער לאמיר זאגן זי איז א גרושה און זי האט חתונה געהאט מיט א כהן הדיוט, וואס זיי זענען דאך נישט compatible, איז זי אליינס מעג נישט עסן קיין תרומה, איר עבד, ער האט יא מעגן עסן תרומה צו ער האט נישט מעגן עסן תרומה? און אויף דעם זאגט מיר די משנה, אלמנה לכהן גדול, אז זי איז אן אלמנה, זי גייט חתונה מיט א כהן גדול, אדער א גרושה וחלוצה לכהן הדיוט, יעצט הכניסה לו עבדי מלוג, און זי ברענגט אריין צו די חתונה א עבד וואס נאר עבדי נכסי מלוג, וואס מיינט זאגן ס'איז באמת זירעס, אדער זי ברענגט אריין ועבדי צאן ברזל, זי ברענגט אריין א עבד וואס דער איז צאן ברזל, אין אנדערע ווערטער, ס'איז עכטיג אונטער די מאן. די שאלה איז יעצט קענען זיי עסן תרומה צו נישט? און אויף דעם איז די משנה מחלק, און די משנה זאגט אזוי, עבדי מלוג, אויב די עבד איז באמת איר עבד, דעמאלט זאלסטו וויסן לא יאכלו בתרומה, ניין די עבד טאר נישט עסן קיין תרומה, עבדי צאן ברזל, אבער אויב דאס איז עבדי צאן ברזל, אין אנדערע ווערטער מען געבט אים איבער יעצט די מאן, ס'איז דיינס, דעמאלטס יאכלו זאלסטו וויסן, דער עבד ער מעג יא גיין עסן תרומה. איז די משנה אביסל מער מסביר, זיי מיר מסביר די חילוק צווישן די צוויי סארטן עבדים, עבדי מלוג, צאן ברזל, אויף דעם זאגט די משנה איך וועל דיר מסביר זיין, זאגט די משנה אזוי, ואלו הן עבדי מלוג, דאס איז עבדי מלוג, וואס מיינט עס צו זאגן? ס'מיינט אזוי, אז אם מתו, מתו לה, ווען לאמיר זאגן די עבד איז יעצט געשטארבן, היות ס'איז איר'ס א עבד, איז ווער האט דא דערלייגט? זי איז דער וואס האט דערלייגט. ואם הותירו, אויב לאמיר זאגן עס איז געווארן מער ווערד די value פון דעם עבד, ער איז געווארן בעסער, ער איז געווארן שטערקער, וואס זאל נאר זיין, דעמאלס הותירו לה, האט זי פארדינט פון דעם. און אף על פי שהוא חייב במזונותן, הגם טאקע דער מאן איז נאך אלץ מחויב צו געבן די מזונות פאר דעם עבד, אבער למעשה דער עבד איז איר'ס א עבד. דאס איז א עבד וואס איז נכסי מלוג, אדער עבדי מלוג בעסער געזאגט. יעצט, הרי אלו לא יאכלו בתרומה, זאלסטו וויסן, ווי מיר זעען אין די גמרא באלד, אזא סארט עבד, ער איז למעשה די פרוי'ס עבד, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ער קען נישט עסן קיין תרומה. יעצט ואלו הן עבדי צאן ברזל, לאמיר אונז מסביר זיין וואס מיינט עבדי צאן ברזל, זאגט די משנה אזוי, דארטן אם מתו, מתו לו, היות ס'איז דאך געווארן אריינגעשריבן א חלק פון די כתובה, פשט איז די פרוי האט עס ממש איבערגעגעבן צום מאן, איז אויב יעצט די עבד איז געשטארבן, ווער דערלייגט? דאס איז די מאן. און די זעלבע זאך ואם הותירו, הותירו לו, און אזוי אויך, אויב ס'איז געווארן מער value פון דעם, די עבד איז ארויפגעגאנגען אינעם פרייז, אוודאי די מאן האט עס פארדינט. און אויב אזוי זאגט די משנה, הואיל והוא חייב באחריותן, היות דער מאן טראגט דאך די אחריות אויף דעם, דאס הייסט ער וועט מוזן אויסצאלן צו די פרוי, יהיה מה שיהיה, אין וועלכן פאל זאל נאר זיין, ער וועט אייביג מוזן אויסצאלן פאר די פרוי, אויב אזוי אין אזא סארט פאל, הרי אלו. יאכלו בתרומה, אזא סארט עבד, הגם טאקע די פרוי וואס זי האט יעצט חתונה געהאט מיט דעם כהן איז געווען באיסור, ווייל זי איז א אלמנה, ער איז א כהן גדול, זי איז א גרושה, ער איז א כהן הדיוט, זאלסטו אבער נאך אלץ וויסן, אויב דאס איז א עבד וואס קומט דורך צאן ברזל, דעמאלט זאלסטו וויסן, הרי אלו יאכלו בתרומה זיי מעגן עסן בתרומה. זאגט די משנה אונז נאך א דין, בת ישראל שנישאת לכהן, א בת ישראל וואס האט חתונה געהאט צו א כהן, והכניסה לו עבדים, לאמיר זאגן די בת ישראל, וואס אוודאי אין איר טאטנ'ס שטוב, תרומה קומט נישט אין באטראכט, זי איז דאך א בת ישראל. זי האט אבער חתונה געהאט צו א כהן, און יעצט והכניסה לו עבדים, און זי קומט מיט צו די חתונה, זי קומט מיט עבדים. און אויף דעם זאגט די משנה אין אזא סארט פאל, וואס אוודאי זיי מעגן וואוינען צוזאמען, זי איז א געהעריגע כשר'ע בת ישראל, ער איז א געהעריגע כהן, איז נישט קיין שום איסור נישט צווישן זיי צוויי וואוינען צוזאמען, דעמאלס זאלסטו וויסן, בין עבדי מלוג, בין עבדי צאן ברזל, זאלסטו וויסן, אין יעדן פאל הרי אלו יאכלו בתרומה, ווי מיר באלד זעהן מ'לערנט עס אויס פון די פסוקים, אין אזא סארט פאל אויב ס'נישט דא קיין איסור צווישן די מאן און פרוי, און די כהן האט כשר חתונה געהאט, גייט מיר נישט אן ווי אזוי די עבד איז איצט געווארן פארשריבן צום מאן, צו ס'איז געווען עבדי מלוג, צו ס'איז עבדי צאן ברזל, אין אזא פאל מאכט עס נישט קיין חילוק, די עבד מעג אייביג עסן תרומה. ווען איז געווען א חילוק וואס פאר סארט עבד ער איז, דאס איז נאר וויבאלד די מאן און פרוי דא די כהן מיט זיין פרוי באמת זיי אליינס זענען שוין עובר אויף אן עבירה, ער איז א זי איז א אלמנה און ער איז א כהן גדול, אה, אין אזא סארט פאל דעמאלטס דארף איך מחלק זיין וואס פאר סארט עבד דאס איז. לייגט די משנה צו נאך איין דין, די משנה זאגט אונז, ובת כהן שנישאת לישראל, וואס איז די אנדערע וועג יעצט? ווען איך האב א בת כהן, וואס ביי איר טאטנ'ס שטוב אוודאי האט זי געגעסן תרומה א גאנצע צייט, נאר יעצט איז זי געווארן א כלה צו א ישראל, איז אויף איינמאל יעצט מעג זי שוין מער נישט עסן קיין תרומה, יעצט והכניסה לו עבדים, און זי ברענגט יעצט מיט עבדים, בין עבדי מלוג, בין עבדי צאן ברזל, הרי אלו לא יאכלו בתרומה, איז אוודאי, יעצט וואס זיי גייען חתונה האבן, די פרוי האט חתונה געהאט מיט א ישראל, איז אוודאי יעצט קען זי נישט עסן קיין תרומה, און פארדעם די אלע עבדים קענען מער נישט עסן קיין תרומה יעצט. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, ועבדי מלוג לא יאכלו בתרומה, לאמיר א מינוט צוריק גיין צו די ערשטע דין פון די משנה. די משנה האט מיר פארציילט, זאלסטו וויסן, חתן כלה, זיי האבן חתונה געהאט, אבער עס איז געווען באיסור, ער איז א כהן גדול זי איז אלמנה, ער איז א כהן הדיוט זי איז א גרושה. זאגט מיר די משנה א מינוט, גיי מחלק זיין, אה, די עבדים, נישט יעדער מעג עסן תרומה, ס'ווענדט זיך ווער ער איז. עבדי מלוג, ניין ניין ניין, לא יאכלו בתרומה. און אויף דעם פרעגט די גמרא אמאי, וואס עפעס, פארוואס נישט? להוי כקנינו שקנה קניין. די פרוי איז דאך זיינס א קנין, ווי די תורה זאגט אונז והכהן כי יקנה נפש, דאס הייסט זיין פרוי. יעצט, ס'איז דא אזא מושג אז די אייגענע קנין וואס ער האט יעצט איינגעקויפט, לאמיר זאגן זיין פרוי, קען קויפן עפעס א זאך, קען קויפן אן עבד, און די עבד יעצט וועט צו מעגן עסן תרומה, פארוואס? ווייל ס'איז קנין פון די קנינו. און אויב אזוי, לכאו' דא די זעלבע זאך געשען. די פרוי זי האט זי איז די קנין פונעם כהן, און יעצט זי האט אריין גענומען א קנין צו זיך אן עבד. און אויב אזוי לכאו' וואלט ער געדארפט קענען עסן. פארוואס? ווייל די תנא אונז האבן געלערנט אזוי. מנין לכהן שנשא אישה, פון ווי ווייס איך א כהן וואס האט חתונה געהאט צו א פרוי? אדער לאמיר זאגן א כהן וקנה עבדים, ער האט געקויפט עבדים, שיאכלו בתרומה. ס'איז גארנישט אזוי פשוט. דער מאן, ער איז דאך געבוירן אלס כהן, איז ער אוודאי מעג עסן תרומה. אבער ווען ער זאל יעצט חתונה האבן, ווער זאגט זיין ווייב וואס זי איז א בת ישראל אז זי מעג עסן תרומה? אדער לאמיר זאגן דער כהן, וואס ער איז דאך א כהן ער מעג עסן תרומה, נאר ער קויפט זיך אן עבד אויפן גאס, ווער זאגט אז זיין עבד מעג עסן תרומה? אויף דעם האבן מיר שוין דערמאנט, שנאמר די תורה זאגט אונז, וכהן כי יקנה נפש קנין כספו הוא יאכל בו. לערן איך פון דעם, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, דער וואס דו האסט דיך איינגעקויפט, דאס ווערט א חלק פון דיך, און אז ס'ווערט א חלק פון דיך, איז אוודאי מעגן זיי עסן תרומה אויכעט. סאו דא זאגט מיר די תורה איז קלאר, קויפסט דיך אן עבד, האסט חתונה מיט א פרוי, יא, זיי מעגן עסן תרומה. די שאלה איז אבער ווייטער, מנין לאשה שקנתה עבדים, וואס איז אבער ווען די פרוי איז יעצט געגאנגען און זי האט אריינגעברענגט עבדים, ווי ווייס איך יעצט אין אזא סארט פאל, ווען לאמיר זאגן, ווי האט זי געהאט געלט, פון ווי קען זי ברענגען עבדים, תירוץ איז ווייל לאמיר זאגן זי האט געלט וואס איז אירס פון נכסי מלוג. אדער לאמיר זאגן נאך א פאל, ועבדיו שקנו עבדים, אדער לאמיר זאגן די כהן האט זיך געקויפט אן עבד, יעצט די עבד זעט מען דאך קלאר אין פסוק אז מען מעג עסן תרומה די עבד, וואס איז ווען די עבד קויפט זיך יעצט אן עבד? די נעקסטע דור, די עבד, די צווייטע עבד מעג אויך עסן תרומה צו נישט? ווי ווייס איך שיאכלו בתרומה אז זיי מעגן אויך עסן תרומה? שנאמר זאגט ער דאס שטייט אויך קלאר אין פסוק, וכהן כי יקנה נפש קנין כספו הוא יאכל בו. תורה זאגט מיר עקסטערע ווערטער דא קנין כספו. ווייל די פסוק זאגט מיר דאך שוין וכהן כי יקנה נפש. נו פארשטיי איך שוין וואס הייסט קנין כספו? וואס לייגסטו מיר צו מיט די ווערטער? נאר די גמרא וויל עס דרש'נען כאילו ס'שטייט דא קנינו שקנה קנין, און אויף דעם זאלסטו וויסן אוכל, כאילו מ'ליינט דעם פסוק וכהן כי יקנה, וואס זאל ער קויפן, די קנין כספו, כאילו ווען זיין קנין כספו, וואס, קויפט א נפש, דאס הייסט, זיין פרוי זי קויפט א נפש, זיין עבד קויפט א נפש, דאס הייסט זיין עבד קויפט נאך א עבד, זאלסטו וויסן ווי ווייס איך אז וואס מ'קען עס עסן, אז זיי קענען אויכעט עסן תרומה, איז די עקסטערע ווארט וואס די תורה זאגט מיר קנין כספו לערן איך פון דעם אז זיי קענען אויכעט עסן תרומה. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, אז איך זעה דארטן קלאר אז אוכל אז זיי ווייטער מעגן עסן, אויב אזוי לכאו' די דין פון די משנה שטימט נישט, עפעס קלאפט דא נישט, און פון דעם לאמיר יעצט צוזאמנעמען די גאנצע קשיא. אונז האבן געלערנט אין די משנה זאלסטו וויסן, ווען איך האב דא א כהן גדול האט חתונה געהאט צו אלמנה, צו איך האב א כהן הדיוט וואס האט חתונה געהאט מיט א גרושה, איז די פרוי אוודאי זי אליינס מעג נישט עסן תרומה, און ווען זי ברענגט יעצט אריין א עבד וואס די עבד איז נכסי מלוג, אדער עבדי מלוג לאמיר עס בעסער רופן, איז דעמאלס די עבד טאר נישט עסן קיין תרומה. אויף דעם שטעלט זיך יעצט די גמרא, פארוואס נישט? פארוואס זאל דער עבד נישט מעגן עסן? זי פארשטיי איך אז זי מעג נישט עסן, ווייל זי ווערט א חללה, זי אוודאי טאר נישט עסן, אבער דער עבד זאל מעגן עסן, ווייל מיר ווייסן דאך אז יעדעס מאל ווען די פרוי קויפט א קנין, אדער אפילו א עבד קויפט א קנין, דאס הייסט דער עבד קויפט אן עבד, אדער די פרוי וואס דו האסט יעצט קונה געווען, זי קויפט זיך אן עבד, מעג יענער עסן, ווי מ'האט יעצט געלערנט פון די פסוקים. אויב אזוי דאס איז ממש די פאל דא וואס די פרוי, זי האט אריינגעברענגט א עבד, איז אויב אזוי, אין הכי נמי זי קען נישט, אבער די עבד כאטשיג זאל יא קענען עסן. און פארוואס זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, ווען ער איז א עבד פון מלוג זאלסטו וויסן ניין ער קען נישט עסן. פארוואס טאקע נישט? און אויף דעם גייט די גמרא ברענגען דריי תירוצים. די ערשטע תירוץ איז, אז כל האוכל מאכיל, כל שאינו אוכל אינו מאכיל. ווען די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, אז יא, די פרוי זי קען אריינברענגען א עבד און יענער עבד מעג עסן תרומה, אדער די עבד קען ארייננעמען א עבד און יענער עבד וועט מעגן עסן די תרומה, דאס איז נאר וויבאלד די עבד אליינס, וויבאלד די פרוי אליינס, זיי קענען עסן תרומה, איז מאכיל קען ער אויך מאכיל זיין פאר די נעקסטע generation. דאס איז אבער נאר ווייל זיי אליינס קענען עסן. אבער דא היות די פרוי זי אליינס קען דאך נישט עסן, פארוואס ווייל זי איז דאך אן אלמנה, אדער זי איז א גרושה, די מינוט וואס זי האט חתונה מיטן כהן ווערט זי דאך א חללה, איז זי נישט בכח דאס ווייטער צו געבן צום נעקסטן דור, און פאר דעם זאגט ער זייער פשוט, כל האוכל איז מאכיל, דער וואס אליינס קען עסן, ביסט גערעכט טאקע קען עס איבערגעבן, און דאס האבן טאקע געזען פונעם פסוק, אבער כל שאינו אוכל אינו מאכיל, און פאר דעם זאלסטו וויסן איך פארשטיי נישט וואס די גאנצע קשיא איז, און די משנה איז פערפעקט. נאר פרעגט די גמרא ולא איז דאס טאקע אזוי? וואס יעדעס מאל ווען איך האב איינער וואס קען נישט געבן צו עסן מיינט עס קען נישט ווייטער געבן? לאמיר דא ברענגען א פאל דא. והרי ערל, איך האב דא א מענטש וואס האט זיך נישט געקענט מל'ן. וואס לאמיר זאגן זיינע ברידער זענען אלע שוין געשטארבן ביי די מילה, אים האט מען נישט גע'מל'ט, ער איז אבער א כהן. אדער וכל הטמאים, אדער לאמיר זאגן היינט פשוט איז ער טמא. שאינן אוכלין, וואס זיי אוודאי קענען נישט עסן, און מאכילין, אבער זיי קענען געבן פאר זייערע עבדים, די פרוי נישט די פרוי, לאמיר זאגן ביים עבד, אדער דער כהן, וואס ער אליינס, ער אליינס איז נישט גע'מל'ט, ער איז אבער א כהן, ער קען געבן פאר זיין עבד תרומה, אדער לאמיר זאגן ער איז טמא היינט, ער אליינס קען נישט עסן קיין תרומה, אבער זיין עבד קען עסן, זעסטו דאך, דו האסט מיר געמאכט א כלל, ווען קען איך מאכיל זיין, דאס נאר אויב איך אליינס קען עסן, קען איך עס מאכיל זיין פאר א צווייטן. דא האסטו א ערל, דא האסטו א מענטש וואס איז טמא, וואס ער אליינס קען נישט עסן, קען אבער יא מאכיל זיין צו א צווייטן, אויב אזוי לכאו' דיין כלל שטימט נישט. און אויף דעם זאגט די גמרא די פשוט'ע תירוץ, התם פומייהו כאיב להו, איך פארשטיי נישט די גאנצע קשיא נישט. דארט נישט פשט אז די כהן ער קען נישט עסן, אוודאי קען ער עסן, נאר גראדע אבער יעצט אין די מצב פון ערל מעג ער נישט עסן, ס'כאילו זיין מויל טוט אים וויי, יעצט קען ער נישט עסן. זאל ער פאררעכטן די medical issue וואס ער האט, ער וועט מארגן זיך גיין מל'ן, ער וועט אוודאי קענען עסן תרומה. די מענטש וואס איז טמא, די מינוט טאקע קען ער נישט, ער וועט גיין אין מקווה וועט זיך מטהר זיין, אוודאי קען ער יא. דאס הייסט ער האט פשוט א טעכנישע פראבלעם, כאילו זיין מויל טוט אים וויי. און וועגן דעם קען ער טאקע מאכיל זיין. קען ער יעצט געבן פאר זיין עבד צו עסן. איי ער אליינס קען נישט? יא, איך קען נישט ווייל איך האב א טעכנישע issue. אבער נישט באמת אז איך האב א פראבלעם, ווי דא די פרוי וואס זי מעג נישט ווייל זי איז א חללה. און פאר דעם קען איך דיר זייער לייכט מחלק זיין. אויב זי איז א חללה, איז אוודאי ווען זי האט דא א עבד, וואס די עבד איז עבדי מלוג, קען די עבד נישט גיין עסן, ווייל היות די גאנצע זכות קומט דאך דורך זי, נו, אבער זי איז דאך נישט קיין קינד וואס מעג עסן, קען זי נישט גיין מאכיל זיין. איז לאמיר זיך נישט פארטוישן מיט דעם עבד וואס איז נכסי צאן ברזל. דער עבדי צאן ברזל, ער איז אונטער דעם מאן, ווען ער זאל עסן תרומה דאס וועגן דעם האר, ער ווייסט זיין האר איז א כהן, איז ער ארבעט גלייך פאר די האר, איז אז די האר קען עסן, די מאן קען עסן, קען ער אוודאי אויך עסן. ס'איז נאר ווען ס'איז עבדי מלוג, וואס דאס איז אונטער די פרוי, און זי אליינס קען נישט עסן, די הלכה איז אז זי קען נישט עסן, קען זי אויך נישט מאכיל זיין צו א צווייטן. נאר פרעגט די גמרא, לאמיר דיר ברענגען איינער, א ממזר, וואס ער אליינס אוודאי קען נישט עסן תרומה, אבער זאלסטו וויסן ער קען מאכיל זיין תרומה צו א צווייטן. און דער ממזר האט נישט קיין וועג וואס ער קען זיך פאררעכטן. קענסט מיר נישט ענטפערן דארטן אה ס'איז אזוי ווי זיין מויל טוט אים וויי, ס'איז עפעס א טעכנישע זאך מ'דארף ענטפערן. ניין ניין ניין, דער קען קיינמאל נישט עסן, און נאך אלץ זאלסטו וויסן, קען ער מאכיל זיין פאר א צווייטן. און פאר דעם זאגט די גמרא והרי ממזר שאינו אוכל, און מאכיל קען אבער יא עסן. ווי רש"י שמועסט אויס דעם פאל, לאמיר עס ארויסברענגען דעם פאל. ווען איך זאל דא האבן א couple, א אשת ישראל, א בת ישראל, זי האט חתונה געהאט צו א כהן. איז אוודאי די מינוט וואס זיי האבן חתונה געהאט, מעג זי יעצט גיין עסן תרומה. יעצט פון זיי צוויי זיי האבן געהאט א טאכטער, טאכטער איז געגאנגען זי האט חתונה געהאט צו א ממזר. האט זי דאס געמעגט? ניין. און ווי רש"י שמועסט שוין אויס באמת נישט אזוי וויכטיג דארף מען מוז גיין מיט א ממזר אבער דאס איז די מעשה דארט וואס די משנה ברענגט איז לאמיר גיין מיט די מעשה. האט זי יעצט חתונה געהאט צו א ממזר און זיי האבן געהאט א זון צוזאמען. יעצט דער זון וויבאלד די טאטע איז געווען א ממזר האט ער אויכעט א דין פון א ממזר. יעצט, די באבע, דאס הייסט די בת ישראל, ווילאנג זי האט חתונה מיט איר מאן דעם כהן, איז אוודאי זי קען עסן תרומה, ס'איז אלעס פיין און וואויל. יעצט איז וואס איז געשען איז אבער די טאכטער, זי איז געשטארבן. די טאכטער איז געשטארבן, נו, דערווייל האט זיך גארנישט געטוישט, די באבע, די בת ישראל, זי קען נאך אלץ עסן תרומה ווייל זי האט דאך א מאן א כהן. וואס איז יעצט געשען אבער? דער מאן דער כהן ער איז אבער אויך געשטארבן. די מינוט וואס ער שטארבט, איין מינוט, זיין פרוי מעג עסן תרומה? יא זי מעג עסן תרומה ווילאנג זי האט קינדער, אבער זי האט שוין נישט קיין קינדער ווייל זי האט שוין פארלוירן זיין אייגענע טאכטער. דאס הייסט, די בת ישראל איז יעצט געבליבן אליינס אויפן וועלט, א טאכטער האט זי נישט, איר מאן האט זי נישט, איז די קלער יעצט מעג זי עסן תרומה צו מעג זי נישט עסן תרומה? פון איין זייט זי איז א אשת כהן, יא אבער זי מער נישט קיין אשת כהן ווייל איר מאן איז געשטארבן, okay אבער א מינוט, זי בלייבט א אשת כהן ווילאנג זי האט קינדער, okay אבער זי האט שוין נישט קיין קינדער אויך נישט, איר טאכטער איז אויך שוין געשטארבן, און אויב אזוי יעצט די שאלה איז מעג זי עסן תרומה צו נישט? איז די הלכה יא, זי מעג עסן תרומה, היות זי האט דאך אן אייניקל וואס איז טאקע א ממזר, אבער זאלסטו וויסן ס'איז דאך אן אייניקל, ס'איז דאך עפעס א זרע וואס זי האט געהאט צוזאמען דורך דעם וואס זי איז געווען מיטן כהן צוזאמען, איז די הלכה זי מעג ווייטער עסן תרומה. אין אנדערע ווערטער, די אייניקל דער ממזר enable ט יעצט פאר די באבע אז די באבע מעג ווייטער עסן תרומה, פארוואס ווייל ס'גייט אנגערעכנט כאילו די באבע איז א חלק פון די כהונה, פארוואס האט זי געהאט זרע, זי האט געהאט קינדער מיטן כהן צוזאמען, מעג זי ווייטער עסן תרומה, האב איך דא איינער וואס ער אליינס קען נישט עסן, אבער דאך איז ער מאכיל פאר א צווייטן תרומה, און פאר דעם פרעגט די גמרא, דו האסט מיר געוואלט זאגן א כלל, יעדעס מאל ווען דו האסט איינער וואס קען נישט עסן קען ער נישט מאכיל זיין, דא האב איך א ממזר, ער אליינס קען נישט עסן, קען אבער יא מאכיל זיין, איז לכאורה דיין כלל שטימט נישט. אמר רבינא זאגט רבינא, איך פארשטיי נישט בכלל די גאנצע קשיא, קנין אוכל קאמר, מען האט דאך פריער געזאגט ווען ס'איז א קנין, ער קויפט עפעס איין, א אייניקל קויפסטו עפעס איין, ס'איז אייגענע קינדער, ס'איז אייגענע דורות, דווקא ביי קנין אוכל מאכיל, דווקא ווען ס'איז א קנין ווי למשל די אייגענע ווייב, ווילאנג זי אליינס מעג עסן, okay, האט זי יעצט עבדים קען זי מאכיל זיין פאר יענעם, אבער שאינו אוכל, אויב דער קנין איז א קנין וואס קען נישט עסן, ווי למשל ווייל ער איז א כהן און זי איז אלמנה, זיי מעגן נישט וואוינען צוזאמען, מעג זי דאך נישט עסן, אויב אזוי אינו מאכיל קען זי נישט מאכיל זיין. און פאר דעם דער תירוץ וואס מען האט פריער געגעבן איז א זייער גוטער תירוץ. און פאר דעם לפי דעם תירוץ זעמיר יעצט מסודר, די ערשטן תירוץ, פארוואס א פרוי, און ווען זי האט חתונה געהאט צו כהן וואס זי טאר נישט חתונה האבן צו אים, פארוואס דער עבד וואס איז עבדי מלוג קען דער עבד נישט עסן? תירוץ איז ווייל דער עבד'ס זכות צו עסן קומט נאר דורכן פרוי, היות די פרוי אליינס האט דאך נישט קיין זכות, קען זי נישט מאכיל זיין פאר אים, און פאר דעם זאגט I'm sorry, דו עבד מלוג קענסט נישט עסן. עבד צאן ברזל? אוודאי, ווייל ער זיצט גלייך אונטערן באלעבאס, ער ארבעט פאר אים, דער באלעבאס האט גענומען אחריות פאר אים, ס'האט גארנישט מער צו טון מיט די פרוי, דורך דעם קען דער כהן גיין געבן גיין געבן תרומה צו אזא סארט עבד. אבער עבדי מלוג וואס גייט נאר דורכן ווייב, זי קען אליינס נישט עסן, קען זי נישט גיין מאכיל זיין. לאמיר גיין צום צווייטן תירוץ, ורבא אמר, רבא זאגט, מדאורייתא מיכל אכלי, זאלסטו וויסן באמת, מדאורייתא קען זי יא גיין מאכיל זיין, דאס הייסט די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, א קנין קען גיין ווייטער געבן צום נעקסטן, און איך דארף נישט קוקן צו די קנין זי קען אליינס יא עסן צו נישט, מדאורייתא וואלט עס געווען okay. זי איז למעשה די פרוי פון א כהן, הגם זי איז א חללה, אבער זי קען גיין געבן פאר א צווייטן יא. און באמת דער עבד מלוג וואלט יא געדארפט קענען עסן. נאר וואס ורבנן הוא דגזרו בהו. די גאנצע זאך איז א גזירה דרבנן אז אן עבד מלוג קען נישט עסן קיין תרומה. דו ווייסט פארוואס? זייער פשוט. כדי שתאמר אז זי זאל זיך דא געבן א קלער און א גוטן ציפ און פארשטיין און זאגן אזוי, אני איני אוכלת, איך אליינס קען נישט עסן, נו, איך קען נישט עסן, איך קען מיך אן עצה געבן דערמיט, אבער עבדי אינן אוכלין, מיין עבד, מיינע עבדים זיי עסן אויכעט נישט. פארוואס? איך בין דאך זיינס א ווייב, פארוואס קען איך נישט? א זונה היא אצלו, כאילו. זי קוקט זיך אן אויף איינמאל ווי א זונה, זי רעדט אויף זיך כאילו, וואס, איך קען נישט געבן פאר יענעם? ער ארבעט דאך פאר מיך, ער איז דאך מיינס אן עבד. איך אליינס, מילא, נו, איך ווייס דאך, לאמיר מאכן שווייגן, אונז האבן געמאכט א שטיקל עבירה צוזאמען. אבער כאטשיג אויף ווייטער צו געבן, אט דעם כח האב איך אויך נישט, מען קוקט מיך אן ווי א זונה. אויב אזוי, הלכך אתי לאפוקי דורך דעם וואס זי, ס'שטערט זי די מחשבות, עט זי זיך גיין גט'ן פון איר מאן דעם כהן. און מילא מיך האבן דאס דווקא געטון, איך וויל נישט זאלסט צוקומען צו אזא תקלה, איך וויל ווען דו האסט חתונה געהאט מיט אזא סארט מאן, איך וויל פרובירן דיר מאכן וואס שווערער דאס לעבן זאלסט זיך גיין גט'ן. אויף אזא וועג וועט זי כאפן אוי וואס איך האב דא געטון געווען א ריזיגע נארישקייט, און טאקע האפנטליך דורך דעם וועט זי אפלאזן. און באמת זאלסטו וויסן, פרעגסט מיר יעצט דעם צווייטן תירוץ, פארוואס די עבדי מלוג פארוואס קענען זיי נישט עסן תרומה? נישט ווייל באמת טארן זיי נישט, זיי טארן באמת יא, ס'איז די קנין, זי קען מתיר מקנה זיין פאר יענעם, יא, זיי קענען עסן. נאר כדי זי זאל צוקומען צו גט'ן איר מאן, האט מען געמאכט אזא שפעציעלע תקנה, און פאר דעם איז די הלכה אז זי קען נישט עסן קיין תרומה. יעצט, רב אשי אמר, רב אשי וויל קומען מיט א דריטן תירוץ, און למעשה די גמרא פרעגט עס אפ, אבער לאמיר זען די ערשטן תירוץ וואס רב אשי וויל אנהייבן צו זאגן, און ער וויל זאגן, גזירה שמא תאכיל לאחר מיתה. ער זאגט, איך האב פשוט א אנדערע פראבלעם. אז וואס? איך האב מורא אז די פרוי וועט זאגן, פיין, מיינע עבדים זיי מעגן עסן, איך נישט, אבער זיי מעגן דאך אוודאי יא עסן, פארוואס? ווייל איך בין א קנין פון א כהן, און די קנין פון א כהן קען אויך עסן. אבער וואס וועט אויסקומען זיין א מורא'דיגע תקלה? זי גייט זאגן, נאכ'ן טויט פון איר מאן דעם כהן, ער וועט זאגן, וואס? מיינע עבדים זיי קענען אוודאי ווייטער עסן תרומה, פארוואס נישט? ביז איצט האבן זיי געגעסן תרומה, זאלן זיי ווייטער עסן תרומה. און זי וועט נישט כאפן, ביז יעצט אפשר האבן זיי געקענט עסן תרומה, ווייל זי איז געווען די פרוי פונעם כהן, זיי זענען געווען עבדים פון זי, איז הגם זי האט שוין געקענט, okay קען זי עס מאכיל זיין, אבער אלעס באמת קומט דורכן כח פונעם כהן אליינס, די מינוט וואס די כהן איז שוין מער נישט דא, פארלירט זייער די זכות. אבער זי וועט נישט מאכן דעם חשבון, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן עבדי מלוג זיי קענען נישט עסן קיין תרומה. וועסטו מיר פרעגן וואס איז בעסער ביי עבדי צאן ברזל? תירוץ איז דארטן פארשטייט זי אז בשעת די מאן האט געלעבט, זיי זענען דאך אייביג געווען אונטער די מאן, זיי האבן קיינמאל נישט געהאט קיין שייכות מיט זי, ס'איז אייביג געווען אונטער די מאן, okay די מאן לעבט שוין נישט, פארלירן זיי דעם זכות. אבער דא וואלט זי אפשר געמיינט, okay וואס? ס'ארבעט דורך מיך, און זי וועט נישט כאפן אז יא זי ארבעט דאך אויך נאר דורך איר מאן, און פאר דעם וועט זי ווייטער געבן פאר יענעם דעם תרומה, און פאר דעם זאלסטו וויסן, אין אזא סארט פאל איז דאס אסור. פשוט אלס גזירה זי דא מאכן א טעות. און אויף דעם טענה'ט די גמרא אלא מעתה, אויב דאס איז דיין פראבלעם, אויב אזוי בת ישראל שנישאת לכהן לא תאכיל, גזירה שמא תאכיל לאחר מיתה. האסט דאך יעדעס מאל די זעלבע פראבלעם, ווען זי איז א בת ישראל און זי אליינס עסט. אויב ביסטו חושד אז לאחר מיתה מיינט זי אה איך האב דאך אייביג געגעסן מיין אייגענע זכות, איז יעדע בת ישראל וואס האט חתונה צו א כהן, okay, זי מעג עסן תרומה, אבער ביז ווי לאנג? נאר ביז דער מאן האט געלעבט, ווען ער איז געשטארבן מעג זי שוין נישט. אויב יעצט האסטו מורא מען וועט גיין דא פאלש פסק'נען, ער וועט אויסקומען אז זי וועט ווייטער עסן אפילו נאך זיין טויט, און אוודאי אויב האבן זיי נישט קיין קינדער מעג זי דאס נישט עסן, זאל מען אפשר א גזירה אייביג מאכן. און איין תוס' איז אביסל אנדערע מהלך מיט די גאנצע קשיא, אבער על כל פנים, די גמרא איז זייער פארשטענדליך. אויב האסטו מורא אז זי גייט דא מיינען אלעס קומט אין איר אייגענע זכות, וואס גייט מיר אן צו ס'איז די עבד וואס ער מעג נישט עסן וועגן דעם? א יעדע בת ישראל וואס האט איינמאל חתונה געהאט צו א כהן, וואס ווילאנג די כהן לעבט אוודאי מעג זי עסן תרומה, זאל איך אויך מורא האבן די זעלבע זאך, זי וועט מיינען, אה איך מעג עסן תרומה מיין אייגענע דאס, און מארגן וועט זי, ער וועט שטארבן וועט זי ווייטער עסן. איז אלא אמר רב אשי. זאגט רב אשי, איך וועל דיר מסביר זיין, דו ווייסט פארוואס דער עבד מלוג טאר נישט עסן קיין תרומה? איך וועל דיר מסביר זיין, עס קומט דא אויס א מורא'דיגע תקלה. און ער זאגט אזוי, באלמנה כהנת, וואס איז ווען א פרוי, זי איז א אלמנה, יא, מען האט דאך געזאגט זי איז א אלמנה וואס האט חתונה געהאט צו א כהן גדול, ווען זי אליינס איז אבער א בת כהן, דאתיא לאיעורי, זי וועט דא מאכן א מורא'דיגע טעות, זי גייען דא פאלש פסק'נען. ווייל זי וועט מאכן א חשבון אזוי, זי וועט זאגן אזוי, מעיקרא אכלי בתרומה דבי נשא, לכתחילה מיין עבד האט חייב געגעסן תרומה ביי מיין טאטן שטוב, נישט געווען קיין שום פראבלעם. יעצט אינסבי ליה להאי, יעצט ווען זי האט חתונה געהאט צו דעם כהן גדול, און זי מיינט okay איך ווייס טאקע איך האב דא געטון א איסור, אבער אכלי בתרומה, מיין עבד האט ווייטער געגעסן תרומה, פון וועם? די גבאי פון מיין מאן. אויב אזוי והשתא הדרא ליה למילתיה קמייתא, יעצט לכאורה פאל איך צוריק צו די פריערדיגע מצב, און זי מעג ווייטער עסן, נישט זי, די עבד מעג ווייטער עסן תרומה ביי מיין טאטן שטוב, ולא ידעין זי וועט נישט כאפן, דמעיקרא לא שויתיה לנפשה חללה, נאכן ערשטע marriage איז זי נאכנישט געווען קיין חללה, אבער השתא שויתיה לנפשה חללה. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. רב אשי זאגט, לאמיר אביסל צוריקדרייען דעם זייגער, און לאמיר אביסל מסביר זיין וואס וועט ארויסקומען א מורא'דיגע תקלה. לאמיר זאגן זי אליינס איז א בת כהן, און זי האט אן עבד. ווילאנג זי איז אונטער איר טאטע'ס שטוב, אוודאי זי מעג עסן תרומה, דער עבד מעג עסן תרומה, אלעס איז פיין און וואויל. זי געגאנגען חתונה האבן לאמיר זאגן אפילו צו א ישראל. זיי האבן געוואוינט צוזאמען עטליכע יארן, מעגן זיי עסן תרומה? ניין, נישט זי מעג עסן, נישט דער עבד מעג עסן, דער מאן איז א ישראל. יעצט למעשה דער מאן איז געשטארבן, אויף איינמאל באקומט זי דעם טיטל, זי איז א אלמנה. וואס געשעהט איז יעצט, היות זיי האבן נישט געהאט קיין קינדער, פאלט זי צוריק צו איר טאטנ'ס שטוב, זי מעג עסן תרומה, און דער עבד מעג עסן תרומה. און אויף דעם זאגט רב אשי, ווען יעצט די פרוי די אלמנה איז געגאנגען זי האט חתונה געהאט מיט א כהן גדול, איז אוודאי זי אליינס מעג שוין נישט עסן קיין תרומה ווייל זי איז א חללה, אבער אויב וועסטו יעצט מתיר זיין דער עבד מלוג מעג ווייטער עסן תרומה, און יעצט לאמיר זאגן דער כהן גדול איז געשטארבן, עט זי זיך מאכן א חשבון זאגן אזוי, איך אליינס עסן תרומה איך ווייס איך האב א פראבלעם איך איך טאר נישט, אבער מיין עבד לאמיר א מינוט טראכטן, איך געדענק לעצטע מאל נאכן ערשטן חתונה איז דער עבד צוריק געגאנגען צו מיין טאטן שטוב און אונז האבן אלע געגעסן דארטן תרומה, איז לכאו' יעצט ווען דער צווייטער מאן איז געשטארבן דער עבד קען אויך צוריק גיין צום טאטן שטוב און דארטן עסן תרומה. און זי וועט נישט כאפן איין מינוט ס'דא א ריזיגע חילוק צווישן די ערשטע חתונה מיט די צווייטע חתונה. נאכן ערשטן חתונה האט זי נישט געהאט קיין טיטל פון כהן, פון חללה, אויב אזוי האט זי מיטן כהן, מיטן עבד קען צוריק גיין צו איר טאטנ'ס שטוב עסן דארטן תרומה. נאכן צווייטע marriage איז זי שוין א חללה, האט זי נישט דעם כח צוריק צו גיין צום טאטנ'ס שטוב, און אזוי אויך נישט האט דער עבד נישט קיין כח צוריק צו גיין צום טאטנ'ס שטוב. איז פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, ווען זי העט זיך איינרעדן זען א גאנצע צייט האט מיין עבד געגעסן תרומה, העט זי מיינען אה יעצט אויכעט קען ער צוריק גיין און עסן תרומה. און פאר דעם זאג איך דיר קוק אהער, מען דארף דא גלייך אפהאקן די טעות זאל נישט קענען געשען. און פאר דעם זאלסטו וויסן, דו עבד, די פרוי, זי האט חתונה געהאט באיסור, די עבד פארלירט דעם זכות פון עסן תרומה די מינוט וואס זי האט חתונה געהאט מיטן כהן גדול. און פאר דעם ווייס זי אה איין מינוט, דא איז דא געווען עפעס א period וואס די עבד האט נישט געקענט עסן, אה פארוואס ווייל איך בין געווען עפעס א פראבלעם, איך האב חתונה געהאט מיט א מענטש וואס איך מעג נישט, פארשטייט זיך אז אפילו נאכן טויט פון דעם כהן גדול גייט זיך גארנישט טוישן, ווייטער העט נישט די עבד מעגן עסן, און פאר דעם האבן חכמים גוזר געווען זאלסטו וויסן, ווען ער איז א עבד מלוג, ער איז אונטער די פרוי, אין אזא פאל ער טאר נישט עסן קיין תרומה, כדי חס ושלום זאל נישט צוקומען צו די תקלה און גיין שפעטער פאלש פסק'נען און זאגן נאך דעם טויט פונעם כהן גדול מעג דער עבד צוריק גיין צום טאטן שטוב און דארטן עסן תרומה. אויף דעם טענה'ט די גמרא okay, איך הער רב אשי, אבער תינח אלמנה כהנת, דאס איז אלעס זייער גוט, דער פראבלעם איז טאקע אז זי איז געווען א אלמנה, אבער זי איז שוין געווען א בת כהן, איז א גאנצע צייט האט זי געזען ווי דער עבד עסט תרומה, עט מען קומען פאלש פסק'נען. אבער לאמיר ברענגען א צווייטע מעשה, ווען ס'איז אלמנה בת ישראל מאי איכא למימר, וואס איז אבער ווען די מעשה טוישט זיך, זי איז אלמנה ווייל איר מאן איז געשטארבן, זי איז נישט קיין בת כהן, זי איז א נארמאלע בת ישראל, so אונטער די ערשטע מאן, פאר די ערשטע מאן, קיינמאל נישט געווען אזא מושג פון עסן תרומה. די גאנצע געדאנק פון עסן תרומה האט זיך נאר אנגעהויבן ביי די כהן גדול, איז זי אליינס פארשטאנען זי מעג נישט אבער די עבד מעג יא, וואס האסטו יעצט מורא? וואס? אז נאכדעם ווען די כהן גדול איז געשטארבן איז זי צוריק געגאנגען צו וועם? צו איר טאטן אין שטוב? איר טאטע איז א ישראל. ער קען anyway נישט עסן קיין תרומה. איז דאך נישט פאסט צו מאכן אזא גזירה. אויב אזוי דו מאכסט נאר א גזירה וועגן די בת כהן, וואס? אבער בת ישראל האט דאך נישט דעם פראבלעם. איז זיי מחלק. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, באלמוניתא לא פליגי רבנן. צו גיין מחלק זיין אין וועלכע סארט אלמנה מען רעדט דא, צו זי איז א בת כהן צו א בת ישראל, און נאר ביי בת כהן פאסט צו מאכן די גזירה ביי בת ישראל נישט, און וועט דעם מחלק זיין, אויף דעם זאג איך דיר ניין מען מאכט נישט אזעלכע חילוקים, און פאר דעם זאגט רב אשי זאלסטו וויסן, קומט אויס, ווען זי האט א די פרוי, זי האט א עבד וואס ער איז עבד מלוג, זאלסטו וויסן, כדי ווען זי איז א בת כהן זאל נישט אויסקומען א מורא'דיגע תקלה דא, האב איך שוין גע'אסר'ט פאר יעדעם איינעם, זאלסטו וויסן, ווען דו גייסט באיסור חתונה האבן מיט א כהן, זאלסטו וויסן, דיין עבד טאר נישט עסן קיין תרומה. ווען ער איז עבד מלוג. אויב איז צאן ברזל, האסט גארנישט מיט דיך איינגעלייגט, ס'איז דיר מיטן מאן, איז אוודאי מעג ער יא עסן. ממילא קומט אויס אונז האבן דא געהאט די דריי תירוצים, אויף דריי מאל מסביר זיין פארוואס דער עבד, ווען ער איז א עבד מלוג, אז ער קען נישט עסן קיין תרומה. זי אליינס אפגערעדט זי קען נישט, נאר דער עבד האבן דא געהאט דריי פארשידענע תירוצים אויף דעם.